Halo semua, selamat datang ke channel ini. Hari ini saya akan review manhwa The God of High School Chapter 4. Yang baru datang ke channel ini minta tolong subscribe dan jangan lupa tekan butang loncengnya supaya tidak terlepas video-video yang saya upload nanti. Ketua R berdiri tegak memandang Jin Mori yang sedang berlutut dalam keadaan letih dan berdarah. Dia kelihatan kagum melihat lawannya masih mampu berdiri dan berkata, "Kamu masih boleh berdiri?" Jin Mori menjawab, "Kamu pasti berasa dihormati, karena aku akan gunakan kakiku." Ketua R teringat sesuatu dan berkata, "Oh ya, kamu kan belajar taekwondo." Jin Mori membalas, "Datukku kata jangan sewenang-wenangnya menendang orang." Namun dia menyambung dengan penuh keyakinan, "Ini bermakna aku menganggap kamu sebagai lelaki yang kuat. Bersedialah." Dengan pantas Jin Mori melakukan satu serangan tendangan yang kuat ke arah lawannya. Satu pergerakan pantas berlaku dan tendangannya mengenai Ketua R. Jin Mori terkejut apabila melihat lawannya masih tersenyum dan berkata, "Aku menghargai kata-kata kamu tadi." Kerak! Kedengaran bunyi yang sangat kuat menandakan sesuatu yang patah. Ketua R kemudian menunduk hormat dan berkata, "Tuan, saya telah kembali." Dia melaporkan bahwa semua jemputan telah dihantar. "Hai, baiklah, kamu boleh beredar." Namun sebelum Ketua R pergi, ketuanya memandangnya dan berkata dengan nada sinis, "Lenganmu," merujuk kepada kecederaannya dalam perlawanan sebelumnya. "Adakah seorang peserta telah mematahkan tanganmu?" Dengan ekspresi serius, Ketua R menjawab, "Ya, betul." Melihat reaksinya, lelaki di pejabat itu tersenyum sinis dan berkata, "Menarik." Sementara itu di rumah Jin Mori yang kelihatan letih selepas perlawanan sengit sebelumnya, sedang tidur di rumahnya yang sunyi dan kosong. Tiba-tiba alarm telepon bimbitnya berbunyi, "Bip, bip." Jin Mori, yang berehat di rumah, akhirnya bangun setelah terdengar bunyi telepon bimbitnya berbunyi berulang kali. Dia mengambil telepon tersebut dengan wajah mengantuk dan melihat teleponnya. Jin Mori yang kini menaiki basikal dengan laju, tergesa-gesa karena telah terlambat bangun dari tidurnya. Jin Mori sedang berbasikal dengan pantas sambil berpikir, jarak ke stadium cuma 30 menit. Dia yakin dengan kelajuannya. "Dengan basikal dan kaki kuatku ini, aku boleh sampai dalam 30 menit. Dia menambah dengan penuh keyakinan, "Kakiku lebih cepat dari kereta, bahuku lebih kuat dari besi," sambil memecut basikalnya dengan kelajuan luar biasa. Namun di tengah perjalanannya, dia tiba-tiba tersentak, melihat satu kejadian yang menarik perhatiannya. Seorang peragut bermotosikal mencuri beg seorang nenek tua di tepi jalan. Nenek itu menjerit, coba mendapatkan kembali barangnya." "Aduh, sayangku tidak boleh dibedah tanpa itu," menandakan barang yang diragut itu sangat penting untuknya. Jin Mori banyak perkara terlintas di pikirannya. Dia membayangkan kehidupan nenek itu, kesusahannya, keinginannya untuk membeli baju baru untuk cucunya, dan masalah kesehatan. Dia juga terbayang seorang kanak-kanak menangis, serta berita yang mengejutkan bahwa cucu nenek itu mungkin menghidap kanser otak. Semua ini berlaku dalam detik yang sangat singkat di pikirannya. Peragut itu ketawa sinis. "Haha, mudah sekali." Peragut itu mendengar suara dalam kepalanya. "Sejak kecil keluargaku miskin. Kami tidak pernah berbelanja seperti keluarga lain." Dia terus mendengar suara misteri yang berkata, "Mama bilang dia tidak suka jajangmyeon," yang membuatkan peragut itu sendiri keliru dan mula merasa tidak selesa. Tiba-tiba Jin Mori melompat ke hadapan dengan kelajuan luar biasa, menyanyikan lagu, "Ya, ya, ya, begitulah, kami hidup menyesal, tapi tersenyum lagi," sambil mengejar peragut itu dengan penuh semangat. Dia menjerit, "Berhenti kau peragut yang muncul cuma untuk meramaikan cerita ini," sambil terus memecut basikalnya mengejar peragut yang kini ketakutan. Sementara di tempat lain Mira mendekati seorang lelaki yang berdiri di tepi jalan dan bertanya dengan sopan, "Permisi, bolehkah Anda tunjukkan jalan ke tempat ini?" Tiba-tiba, sebuah motosikal melaju dengan laju, menyebabkan debu dan angin kuat menerpa mereka. Seketika kemudian terdengar jeritan lantang, "Berhenti kamu, peragut jahat!" diiringi dengan pergerakan pantas. Jin Mori yang mengejar peragut dengan basikalnya meluncur dengan kelajuan luar biasa, mencipta kekacauan di jalanan.
Gadis itu yang kini kehilangan kacamatanya akibat kekecohan tadi, bangkit dengan penuh kemarahan dan berkata dengan nada marah, "Bajingan, akan kubuat kau membayar 2 kali lipat." Dengan pantas, dia bersiap sedia untuk menyerang dengan teknik khasnya. Teknik pedang Wolguang nomor 14, bumerang, katanya sambil mengayunkan senjatanya dengan pantas. Namun, dalam keadaan kelam kabut, Jin Mori terjatuh akibat senjata gadis itu termasuk dalam tayar basikalnya dan menyebabkan Mori terjatuh, lalu gadis itu berkata, "Kena kau," katanya sambil menampar wajah pemuda itu. Mori menjawab, "Bodoh, aku sedang mengejar pencopet." Menyadari kesalahannya, Mira berkata, "Sebagai permintaan maaf, aku akan membantumu." Dia melompat ke belakang pemuda yang sedang menunggang basikal dan berteriak sambil menghayunkan senjatanya dengan penuh semangat. Sementara itu, peragut yang melihat perubahan mendadak dalam keadaan ini merasa keliru dan berkata, "Bagaimana ini boleh berubah cuma dalam satu adegan?" Namun peragut itu melihat selekoh tajam di hadapannya, terus memecut laju memasuki selekoh tajam itu lalu berkata, "Pisahkan mereka di sudut ini." Jin Mori akhirnya berjaya menghampiri pencopet. Dengan tenaga penuh, "Hei, kamu!" Jin Mori menjerit. Mira berkata dengan yakin, "Serahkan padaku, bersedia untuk bertindak." Mira menghentamkan pedangnya dengan hentaman kuat sambit Jin Mori memasuki selekoh tajam itu dengan laju menyebabkan peragut itu terkejut dan berteriak, "Tidak mungkin!" Peragut itu terus melarikan diri dan coba mengelak dari ditangkap dengan memasuki kawasan yang lebih sibuk. Mira bersiap sedia untuk menggunakan jurus khasnya, teknik pedang Wolguang nomor 28, lalu mengayunkan senjatanya dengan gaya memotong yang luar biasa. Dalam usaha melarikan diri, peragut itu menggunakan helah terakhirnya. Dia melemparkan wang ke udara, menyebabkan orang ramai tergoda dan mula berebut-rebut. Orang-orang di sekitar menjerit, "Hori, uang!" dan terus mengumpulkan uang yang berserakan. Pemuda itu melihat keadaan tersebut dan segera menekan brek basikalnya. Peragut itu tertawa dengan sombong, hahaha, merasa yakin bahwa dia sudah selamat. Namun, tawa itu perlahan-lahan pudar apabila dia melihat sesuatu yang mengejutkan. Mira dengan tekad membara melompat ke arahnya dengan pedang kayu di tangan. Matanya penuh dengan keberanian, bersedia untuk menyerang. Penyamun itu hanya mampu terkejut, tidak percaya dengan apa yang sedang berlaku. Teknik pedang Wolguang nomor 17. Namun, sebelum dia sempat melancarkan serangan, sesuatu yang tidak dijangka berlaku. Tanpa terduga kepalanya terhantuk pada papan tanda jalan yang menunjukkan arah ke Incheon dan Seoul. Peragut itu menghela nafas lega dan kemudian tertawa lagi, hahaha, merasa dirinya menang. Sambil berlalu pergi, dia berkata dengan nada mengejek, "Semoga Korea selalu makmur," seolah-olah ingin mengakhirinya dengan gaya dramatik. Tanpa dia sadari, seorang lelaki lain muncul dengan kelajuan tinggi. Dengan kekuatan luar biasa, lelaki itu menumbuk muka peragut tersebut, menyebabkan ia berpusing di udara dengan kesan dramatik. "Oh, bunyi hentaman itu bergema, menandakan bahwa pencopet akhirnya ditumbangkan. Yang menumbuk peragut itu adalah Han. Dia menghela nafas lega sambil berkata, hampir meleset, menunjukkan bahwa dia nyaris terlepas peluang untuk menangkap pencopet itu. Dan chapter pun tamat. Terima kasih yang telah menonton sampai penghujung video ini. Saya ucapkan terima kasih dan moga bertemu di video yang akan datang.